Tsuas yog koj qee koj lub sij hawm li 3 nas this los mloog kuv daim video ntawm no, koj tus me nyuam yuav dhau mus ua ib tug neeg uas txawj txuag nyiaj thiab siv nyiaj yam uas muaj nuj nqis. Muaj ib tug tub lag luam, nws muaj ib tug me nyuam, xws li nws tus tub ntawm no yog ib tug neeg uas siv nyiaj loj kawg nkaus thiab tsis paub txuag nyiaj li. Leej txiv thiaj li xav tau lub tswv yim xav qhia tus me tub kom tus me tub paub txog txoj kev nrhiav nyiaj. Leej txiv thiaj tau hais rau tus me nyuam hais tias, txhua txhua hnub koj yuav tsum nrhiav nyiaj los rau kuv yog 10 npaj, yog tias koj nrhiav tsis tau rau kuv, kuv yuav muab koj yees mov thaum tsaus ntuj. Thaum uas tus me nyuam hnov tau li no lawm, tus me nyuam thiaj tau pais qhia rau leej niam thiab hais tag txhua tsav txhua yam rau leej niam mloog. Leej niam kuj siab muag, leej niam thiaj tau muab 10 npaj los rau tus me tub. Thaum tus me tub tau nyiaj lawm, tus me tub thiaj nqa los rau tus leej txiv. Thaum nqa los txog tom tus leej txiv, leej txiv thiaj tau hais rau tus me nyuam ntawm no hais tias, cia li nqa qhov 10 npaj no coj mus pov tseg rau nram lub oob dej. Thaum uas tus me nyuam hnov li no, me nyuam kuj ua tsis tau li cas, tus me tub ntawm no nws thiaj nqa coj mus pov tseg rau nram lub oob dej yom. Tau tag kis tom qab, tus leej txiv thiaj tau pais qhia rau leej niam, leej niam nkag siab lawm. Thaum uas leej niam nkag siab lawm, leej niam thiaj tsis kam muab nyiaj rau tus me tub ntxiv lawm. Thaum uas tus me tub tsis tau nyiaj los ntawm tus niam lawm, tus me tub ntawm no thiaj tau pais thov nws yawg. Thaum pais txog tom nws yawg thiaj qhia tau txhua tsav txhua yam rau nws yawg, nws yawg kuj siab muag thiab thiaj tau muab tau 10 npaj los rau tus me nyuam nqa los rau tus leej txiv li qub. Thaum uas nqa los txog tom tus leej txiv, leej txiv kuj hais rau tus me nyuam hais tias, cia li nqa qhov nyiaj 10 npaj no coj mus pov tseg rau nram lub oob dej. Thaum uas tus me nyuam hnov li no, tus me nyuam kuj ua tsis tau li cas thiab thiaj rov qab nqa coj mus pov tseg rau nram lub oob dej lawm. Tau tag kis tom qab, tus txiv thiaj tau pais qhia rau nws yawg thiab hais tag txhua tsav txhua yam rau tus yawg mloog. Tus yawg kuj tsis kam muab nyiaj rau tus xeeb ntxwv lawm thiab. Tus me tub ntawm no thiaj tsis paub tias yuav pais thov nyiaj ntawm leej twg. Muaj ib hnub tus me tub ntawm no thiaj tau pais ncig ncig txog tom ib lub khw yom, tau pom ib lub khw ntawm no lawv kuj tseem txais cov neeg uas ua hauj lwm na. Tus me tub ntawm no thiaj tau pais hais rau tus tswv khw hais tias, hnub no kuv tsuas thov tuaj ua hauj lwm ntawm koj lub hab ntawm no. Ib hnub no tsuas yog koj muab nyiaj rau kuv 10 npaj xwb, kuv mam li pab koj ntxuav tais diav thiab pab koj thawb khoom. Tus tswv hab ntawm no thiaj li pub tus me nyuam ntawm no mus nrog nws ua hauj lwm. Thaum uas tus me nyuam ntawm no ua hauj lwm ib hnub nkaus lawm, tus me nyuam thiaj tau nyiaj 10 npaj los ntawm tus tswv hab thiaj nqa los rau tus leej txiv. Hnub no tus me nyuam zoo siab tiag tiag uas nqa tau nyiaj 10 npaj no los rau tus leej txiv. Tab sis thaum los txog tus leej txiv, leej txiv kuj hais rau tus me nyuam ntawm no hais tias, cia li nqa qhov 10 npaj ntawm no coj mus pov tseg nram oob dej li qub. Thaum uas tus me tub hnov li no, tus me tub kuj npau taws tiag tiag yom. Yus twb ua zog ib hnub sab li sab na, es mam li tau qhov 10 npaj ntawm no xwb, yus nqa los txog tseem hais kom yus nqa coj mus pov tseg thiab. Tus me tub ntawm no thiaj li tsis kam li, txawm tias tus leej txiv yuav hais li cas rau nws los nws yeej tsis kam nqa coj mus pov tseg li. Lub sij hawm ntawd tus leej txiv thiaj li luag luag thiab hais rau tus me tub hais tias, me tub, dab tsi los xij, yog hais tias koj tau los ntawm koj lub dag zog es koj nqis tes ua, koj tawm hws thiab koj siv koj lub dag zog ua, yam ntawd nws yeej muaj nqis. Txhua txhua yam khoom uas koj tau los yuav yooj yim, xws li nyiaj los yog khoom ua si dab tsi, tsuas yog koj tsa qhov ncauj es koj hais rau koj niam wb, wb yuav rau koj xwb, yam ntawd koj yuav ntsia nws tsis muaj nuj nqis. Tab sis txhob hnov qab hais tias txhua txhua yam khoom thiab txhua txhua phav nyiaj uas koj laib no, nws yeej los ntawm koj niam thiab koj txiv wb ob lub dag zog. Wb siv tag wb cov sij hawm thiab wb lub dag zog coj mus khwv cov nyiaj no, es thaum kawg koj thiaj laib. Yog tias koj tsis txuag nyiaj thiab koj siv nyiaj yam uas tsis muaj txiaj ntsig, ces txhais tau tias koj kuj tsis hlub koj niam thiab koj txiv wb. Lub sij hawm thaum uas koj tseem me, koj tseem tsis tau paub nrhiav nyiaj, koj siv koj niam thiab koj txiv wb li nyiaj qhov uas wb nrhiav tau los, koj yuav tsum siv yam uas muaj txiaj ntsig. Yog hais tias koj ua tau li no lawm, ces txhais tau tias koj kuj pom txiaj ntsig los yog pom kuv khaj ntawm koj niam wb. Thiab ntau tshaj mus ntawd, yog tias thaum twg koj siv nyiaj yam uas muaj xab tib, koj tsis siv nyiaj yam luaj thuam lawm, thaum ntawm ntawd koj yuav tau fwm nis xais los yog tias koj tus xyeeb ceem. Thiab lub sij hawm uas koj yuav yuav ib yam dab tsi, koj yuav paub hais tias yam no nws puas tsim nyog yuav, thiab thaum koj yuav mus lawm es nws puas yuav muaj nuj nqis rau koj. Thaum uas koj paub thiab nkag siab li no lawm, yog tias koj ua li no, thaum uas koj loj tuaj koj yuav dhau mus ua ib tug neeg uas muaj nyiaj thiab nplua nuj rau lawm yav pem suab. Me tub, koj yuav tsum nco ntsoov hais tias nyiaj yog ib yam uas txaus ntshai kawg nkaus. Yog tias koj tswj tsis tau nws thiab yog koj tsis nkag siab nws, ces koj yuav dhau mus ua nws tus qhev, thiab koj yuav tau siv koj lub dag zog khwv nyiaj los yog tias nrhiav nws mus tag koj sim neej. Tab sis yog tias koj nkag siab nws, koj muaj peev xwm tswj tau nws, ces nyiaj nws yuav dhau los ua koj tus qhev uas zoo rau koj, thiab yuav ua rau koj no muaj lub neej zoo rau lawm yav tom ntej. Zaj ntawm no kuv kuj muab tham los tso tseg li no. Yog tias koj pom hais tias daim clip ntawm no nws muaj txiaj ntsig rau koj, pab share mus rau koj tus Facebook los yog tias share mus rau tus neeg uas koj hlub, kuv vam thiab cia siab hais tias yuav pab tau nej txhua leej txhua tus. Kuv lub npe hu Xoom Cai, peb mam li sib ntsib rau lwm daim clip. Sawv daws nyob zoo.